program a tawpna Aw tlangval, i tlangvalna chu in, i vanglai nihai, i lungruol seng la, i lungruol lampui la, i mit ngei a chun, amiruokchu, thienghlim po po a ding hin, Pathien chun rorel a thu. Lalpa le thu thienghlim thei kan thei, thei ngai kan. Lalpa kan Pathien, khawvel te tak kara hun lawm ni ṭhahai ni pek le kan lawm tak tak ei kawm lawmthu kan hril che. Vawizan hi kan thu kan nuom lei ni lovin nangman hi mi la ṭhuoi ti kan hrietin kan lawm tak zet a, lawmthu kan hril che. Hi crusade te pin vawizan a tawp tak el. Lalpa, nangma thlarau mitvarna neia, vawizan hi tawpna ni lova an ṭan nawkna ding le, kan insung tina kan ṭin hnung khawma, nangma hi sukhar thei ni ti kan hriet a. Chuong ang taka Lalpa, an nau le te, nangma thlarau a lo sip le, lo pawlhai kuom khan, nang thu hril nawn nawk ding ni kuom kan ngen che. Kan ram hi nangma ni mi tung ding pek nawk ding ni ti kan hrietin kan lawm tak zet a, ei kawm lawmthu kan hril che. Lalpa, vawizan ngaithlakna ding a dam. Thil puong le program kim kan thawna. Nangma thlarau pawlna le ṭhuoina ti tung tak kan ngai a. Chuong ang taka iengkim kan thaw theina dingin a bula taka tawp chenin thlarau a nangman mi ṭhuoi dan dingin. Chuonghai po po chu suol inthuk min tan tu kan Lal Isu hmingin kan ngen che. Amen. Le in, tina hin class ei la nei nawk tum ni awm a ngai a ni tu hai. Le chun local team, team an nawm, team an tel, team lai ko ang khan. Local nun chu local team, local chairman a mani sa team an hun nei nei te sa. Le Pathienin hun ṭha a mi pek pei a. Program ei siem nasa tak ei khel a, chu dawt ei siem nawk a. Khawm chu Pathien min hmang zo tir a. Lawmum ei hang ti khawp el a. Ieng po po mi petu ei Pathien kuoma a tharin lawmthu ei hang hril a nih a. Pathienin hmangruo a hmang, kum thar le sunghai chu a nih. Ei lawmthu bau chu ei zuk hril seng ngai, ieng tin tin thaw inla khawm. Ei lawmthu hi zuk hril seng ding a ni naw a. Harsatna iengkhawm nei loin inhawi ti hmel deu a mi hang pek ta mai, lawmum khawp el a. Keini lam ei sawr char char a, taksa chau theina tia, hang dawt deuna chang le fak ṭha deu hang pekna chang cheu khawm kan hriet naw nia. Pathienin a ṭhuoi cheu a, in taksa khawm chau hmel khawm mi hang suklang pek lo a ni naw mi. Lawmum ei hang ti bek bek el a nih. Thil dan um naw a, in rawngbawlna Pathienin a let tamin malsawm sien la cheu. Ti pu lai chu ordination kan pek dei cheu chun ta na. Pathienin rem hung ruot a ta, hi let tama rawngbawlna lien lem khawmin nei ei hang ring a. Ei lawmthu chu ei hril seng naw ti chu, Pu Kumthar hai family mi ang khawm pek hai sien la, thang a te. Chun, bau khawma an thil ei ta, thil pek khawma ei ta. Local lem hmingin thil pek kan hang nuom a. Ieng ang am a ning thil tak am a ni lem chu ka hang hriet vong naw a. Ei lawmthu bau chau ni loin, lawmna thil mi an mi pek hin lak naw awi lo a nih a. A chin am, a lien am, an lak ngei ngei hlak a nih a. Vawizan khawmin Pu Kumtharin lawm taka a lak ngei ngei dingin ei hang nam ve chau a nih. A hnunga chu ka ti um lo ding. Lawm deuin mi la pek sien la. Chu chu kohran mipui aiawin ei local chairman in suok sien la, inhlanna nei sien la, ei ka tin chu ka hung ka hmang. Pu Kumthar lam in suok pek sien la. Ei mani tul le kawng ding naw, thu hril zo ding hun khan nei nawk tu mai ta. Tuhin ei speaker, Pathien malsawmna chang dingin ei ko tum nel raw se. Pathienin ei ṭawngṭaina dawn a. Pathienin bul lam mi ṭanpui a, hi vawizan a tawp tak zan ei hang hmu ta. Hieng chen chen mi ṭhuoitu Lalpa chun inpak um sien la, hril nuom a tam khawp el a hi. Kohranhai nuom tak el in mi enkawl a, kan tlungnahai le in tina fak dingin hnik tak tak el kan phu lo in mi pek a. Vawizan khawm hi ka ruolpa RK min ret tir a na. Class an sang khawp el a, RK ret dam chu. Kei ka ngaithuk du zawng tak a na, ka khawp khawp el a. Taksa tak khawm malsawmna, mi ditsakna kan hang chang hi ropui lawm um kan ti a. Chun ṭhalaihai ni sien, nu le pahai ni sien, ei rengin lungril inhawng takin ei ṭhang tlang a. Pathien malsawmna ei dawng hi ropui ei ti a. Ṭawngkai lo ber te pawh min hmang ṭhin a, ti ang el a, Lalpa zar ei zo leiin. A zar min zo tirtu Lalpa chun inpak um sien la. Ei hril tang khan, ei kohran le ei hnam hi Pathien zarin rawngbawltu ṭha tak tak el a, lekha thiem graduate Lalpan ei hmang em em, ei nui fur laiin, keini ṭawngkai lohai, hi lai hmuna rawngbawl dinga, kohran nu le pahaiin ditsakna an mi inhlan hi ropui ka ti a. Lalpan thil ropui a mi thaw pek. Lalpa chun inpak um sien la. Chuleiin ei kohran ṭhuoituhai kuom khawm a vel a velin lawmthu ka hei hril cheu ni sien la. Hienga kan fesan cheu khawmin in ṭawngṭaina mi sui zui lak nuom a. Pathien zara rem a ti chun February ni 20-a Mizoram ei lut ṭan ding ni ding a na. Chu hma po chu kei khawm ka duty-na tieng va feng ka ta, duty hai va thawng ka ta. Pathienin rem a ti chun ni 20 vela Mizoram lut dingin program vawizan ni zan chena local ṭhuoitu an biekpui dan chun ka hril a na. Chuonghai khawm chun ṭawngṭaina mi hung san dingin Pathien hmingin ka hei fiel cheu sien la. Kan phu lo, hmangaina thilpek ropui takin mi pek kha lawm um ka ti a. Mi hmangaina thilpek a tam khawp el a ni, sari, thema sang ka lo. Chun hi hmangaina thilpek hi keini khawm kohranhai lai thang ve kan nuom khawp el a, mission intiemna khawm min la nei ka ring naw a. Keini khawm ei kohran lai kan thang ve inlangna dingin ei kohran ṭhuoituhai phal takin mi pawm pek hai sien ka nuom a. Mission-a ei kohran kan thang ve tina dingin mission tienga chairman hung la pek sien la, thang a ti. La hung la ro sarte, ruolpa le bun kan inla zel ding a. Aw, ni e. Papa tan heti. Pastor. Vawizan hi ei lung chun tar la ni, lam ei nuom bawk, ei lam ngam ta bawk naw maw. Sana ei en hlak chun nan zawt ei lung kha tawk ta ei sien ei nuom el bawk. A san chu tina hin, ei hun tawp tieng hin. Aw ding a ṭhang nuom hei tam deu deu naw a na ka hriet naw le. Vawisun khawm kan ṭhahnem tawk tak a lei um a, counselling a khan. Kha kan lei sunzawm inla ti a. Po khawm sien ṭhalaihai kha la lei sak phawt phawt ei tiu aw. Tawp tieng kha chu ei ṭhang thei ta naw thei a. Lal nau ka lo ka nih ti kha maw. Ei ṭhuoitai kan ṭha deuin tlang a pek hai sin video a ka dit ding a na maw. Hei ka mobile hi ṭha dek dek na ma. Round in ngir inla, lam ro ti ding nin la, hmun a chin si khang khan um inla, in lam thei thei lam el ro aw. Naupanghai khawm hung ro le. Hung ro, hung ro. Ṭhang po po khan hung ding aw. Ṭhalaihai chu keima lut naw khawm hung ro. Ṭhalai phawt hung ro le. Naupanghai khawm hung ro bawi. Hung phawt hung ro. Phalam naw ro. Pathien ram hei ta bawk a nih. Ei lam thei naw ding a na, ei kut chu ben seng tum ei ti aw. A hang ngir pumin ei kut ben seng ei ta. Pathien inpak tum ei ti. Iengzam ei ni ding aw, ei number hi hriet sa um ngei maw. One, two, three, hei tiem vat ei ti. Hi vang thawk hnung tiem vat ro ei, far siam thawk khan. One, two. Tiem pei ro, one, two, three, tiem pei ro, dawk, dawk. One. Inring deu deu in khek ro maw. 46, 47, 48, 51, 52, 53, 57, 59, 61, 64, 67, 68, 68, 77, 70, 70, 71, 73, 75. 75 maw? A ṭha e. Dam. 75. Lo va chung ei ti aw le. Pathien thu i ngaithlak ding a lut hma tum ei tih. Isai. Amen. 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 Praise the Lord. Amen. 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 Pastor, ve la maw, ṭawngṭai pek ro. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Pathien nauhai chu fel deu, lam zawl lo lam ei ta. Thuhril ngaithlak hun ngaithlak ei ta. Hla sak hun a sak ei ta. Pathien Thlarau hin an buoi sawt ngai naw a va la. Thlarau lim chi hai mak mak deu nan mak mak. Thupuong suok bung 19-na chang 3 chang 4 kha hei en ro le. Thupuong suok bung 19-na chang 3 chang 4. Ei rengin ngir ei ta, ruol hang ti mi ti aw. Rengin ngir ei ti le. Ngir thei po po. A buoi deu hai ka sing ka lo sing la. Har lo ding a ni. Thupuong suok bung 19 chang 3-a inthawkin ti mi ta chang 4 kha ei ti ni aw. One, ready ro le. One, two, three. Im ro le. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Ṭhung ro le. Amen. Hallelujah. In Pathien lalṭhungpha ṭhung chu chibai an buk a, a tina. Vawizan ei ni lai mak takin hla program, hallelujah. Lalpa zara, hallelujah, amen. Tia, mi thienghlim cherubhai tlan zara, seraphimhai le mi thienghlim lo fam tahai le, amen, hallelujah, tia Pathien lalṭhungpha an lo chawimawi lai eini khawm ei hang chang ve kha a hlu em em a. Khang a nei le dia mi sie pektu Lalpa chu inpak um sien la. Chuleiin amen, hallelujah hi ei ṭawng a nih, Pathien nauhai ṭawng a nih ti kha ei nina an lang a nih. Delhi tlanga fe la Hmar ṭawng zu hmang a la, Delhi bai lo lai Hmar ṭawng ri hriet chun Hmar a na, a ṭawng a hmang a nih ti angin, hi khawvel mikhuolna rama hin vana mi ei ṭawng ei lo hmang lawk a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Tuhin a pa rimtui kan tem ve ta aw, kan hei awm e ti ang elin. A pa rimtui ei tem chau man hi tlak hla um em em a na. Na ke chu sun le zan um ta lovin Lalpa inchawimawi ding a na. Hallelujah. Amen tiin Lalpa ei inpak ding a na. Ha, ha, um maw. Pathien chu inpakin um raw se. Vawizan Pathien thu ei pawl tlang ding Isai zieka lut inla ka nuom a. Pathienin rem a ti chun zing ei fe ta ding ang leiin, farewell speech ang deuin sermon ei hei pek ding sien la. Isai bung 60-na, chang 12-na. Isai bung 60-na, chang 12-na. Ei tiem ding a nih. Vawizan ei thupui ding chu Lalpa rawngbawl ti thupuia hmangin Pathien thu ei inpawl ding a nih. Tu khawm zuk chawk poi ta naw kan chem a, ei tawp dan in tam a. Ei tu dan ta mun a. Zung zung lo ta lang. San chu ei kina hin class hai ei la nei ding a lei khan ei hei tia. Ei hmaw deu a nih. Le Isai bung 60-na, chang 12-na tiem ei tih. Pathien thu hring tiem ei ngaithlakna lo hei nei tum ei tih. I rawngbawl nuom naw hnam le ram chu an bohmang awk si a. A nih, chuong hnamhai chu suksiet derin um an tih. I rawngbawl nuom naw hnam le ram chu an bo awk si a. A nih, chuong hnamhai chu suksiet derin um an tih. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Pathien hring Lalhai Lal Jehova. Pathien hmaa kun ṭawngṭai. Lalpa, chungnung tak hnuoi le van siemtu. Lalṭhungpha khan kei in ṭhung lang, ka umna hin nang um la chu kei chun ka hriet fuk che ka ring naw a. A ṭha lawm lawm de aw Pa. A ngaina mi hriet ngawi ngawi hai kan na. Lalṭhungpha in ṭhung khawmin aw, hnuoi hung tlawm tak le si. Lan kan hung lai khawmin. I hmangaina sing min in mi na, hnuoi hai kan ni maw Pa. I va ṭha lawm lawm de aw, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Pa. I va ṭha lawm. Hallelujah. Amen. Lalpa. I hming ropui pa, i ropuina chawimawina tharin kan hlan che a nih. Aw, poi che tum ding ding ni ropui taka chun Lal Isu chu a ngir a khek a ti ang elin aw Pa. Kan mihriem program chun vawizan hi kan tum ding ding. Kan kawpna ding zan tak a ni ta. Lalpum thar hin ngir tirin inkhek tir naw la. Ruoi ṭhe tum ding ding ni ropui taka ngir a khektu Lal Isu. Vawizan hin kan kuoma nang hung khek la kan nuom a nih Pa. Lalpum thar hin thu hmang la aw, nang hin chawimawi dingin hung se. Se le Pa. Oh, hallelujah, amen, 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 hallelujah. Rai, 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 rai. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Hei ha, lam, lam, lam da. Hei lam, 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 hei, hei, hei. Nel ni kan lawm. Pai bingin pa kan lawm thu kan hei che. Ya, vawizan hin kan lei ni hai nangma. Oh. Thilthawhai bung 2-na chang 4-na kan tiem a. Pentecost ni a hung tlungin an rengin hmun khatin an um a. Thlarau Thienghlimin aw an renga chunga chuong seng a ti ang elin. Vawizan khawmin kan renga chunga chuong ni maw Pa. Hei ho! Hei ho! Amen, amen, amen. Amen. chawimawi a. Hmangaihai mi kan thar lo. Aw. Thlarau Thianghlim hang. Amen, amen, hallelujah. Na to mai na tharin nang hung chawimawi la. Chungtieng boruok mi hip la. Zion chipin la. Thlarau Thianghlim nangma. Re, na to suklang thar. Hming ropuina dingin, sandamtu ropui Isu hmingin kan hni che. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I rongbawlna hnam le ram chan lo hmang aw, sia i wei zan ma tu tlang lai lo man. Ram le hnam chan lo hmang aw, sia ti hi. Rapa. Selek be ran ti hang ti hai la. Vawizan hin Pathien lalramin dingna nu le pa i ni a ni chun. Lalpa rawngbawl ei ni ti hei hriet chieng ka nuom. Eini te pa Pathien rawngbawl nuomna hi a ra suok ve nuom um a. Mi themhai chun revival a chu. Ezra revival hi. Revival ka ring tia. San chu. An revival hin sim an nei tir a, thaw an nei tir bawk a nih. Revival in dik tak el mi a chang a ni chun. Mihriem ram phet tlangna le inchepuina rama le Lalpa ta dinga thaw ding hengna le hmuna le thawna le pekna kawnga a ra suok a um ding a nih. Chu ding chun Lalpan tharin mal mi sawm pek sien la. Thlarauin a mi ṭhuoina kha lam zawl a hei ro, amen, ram chauha in tum chun in fe suok ding a na. Thlarauin hei ro, mawi ngei e ta lam zawl a ṭhuoi ang che khan, Lalpa ta dinga hringna kha inhlan ve la. Korinth khatna, bung 5-na chang 13, tiem chun Paula, hieng hin a ti. Kan inve le chang 13-na khan, kan inve le Pathien ta ding a na. Kan var le nangni ta ding a nih. An ve le Pathien ta ding. A var le kohranhai ta ding. Ama mimal ta ding a um ta naw nih. Lalpan tharin mal mi sawm pek raw se. Kan inve le Lalpa ta dingin a ni lem. Chuleiin chun nangni bek lo var ro. An dik. Insak ngai lo chun in hriet naw ding. Kan inve le Lalpa ta dingin a ni lem. Chuleiin chun inve seng ei tiu le. Ei rengin inve dingin Paula an ko. Chuleiin kan inve le Pathien ta ding a na. Kan var le nangni ta ding a nih. Chang 14-na e ma tia. Krista hmangaina mi ko tir lui a nih. Krista hmangaina mi tir lui a nih ti. Lalpan tharin mal mi sawm pek. Chang 15-na. A hringhai chu anni ta dinga hring ni ta lovin, an thi laia thia tho nawk ta dingin an hring lemna ding a nih. Lalpan tharin mal mi sawm pek raw se. Aw, ama Reverend Thangmurin, ka ta dinga ka hring lai, ka lawm ngai lo, ka Lal Krista kona ama i sak mai cham kan hlan pha chun, malsawmna tuikhur lawmna hung lo a nih. Hallelujah. Eini chun malsawmna tuikhur lawmna hung lo raw se, inhlan chau ei tum a. Inhlan hmasahaiin malsawmna tuikhur an. Hallelujah! Chuleiin unauhai, vawizan hin i ram bohmang naw, hnam le ram chan bohmang ding a nih. Ram le hnam bohmang dinghai bai chang palei ti hi lau um e. Thalaihai, en ta ui lo, thu sem e. Revival ram khawm an tar deu deu ding a na. Lim ramhai khawmin a la tar deu. Tenlai West ram an revival tlunga, maka makin. Senvon flag a Pu Watkinropa-in a hung phur lut a. Eini-hai khawm an revival ra suokin chanchin ṭha khaw en ei hmu a. Mi ropui chun ni tieng pang tu hin an thlanawi ta ei ti a. Eini lai khawm hin Lim ram revival ram hi a thlanawi deu. Ieng leiin am a na, khawvelin hak sawt ta leiin an lo ngui chu. Mi lungrilhai khawm a. Nisienlakhawm hringna tak tak neihai chu ei fe thei ding a nih. Hallelujah! I fe ngam naw chun I have decided to follow Jesus. Not turning back. I nawk ta ngai lo ding. Aw ka ram hlui, khawvelhai nuom ta le kan. I khel te nga cha lo na le pa lo, ei chu ka chang ta. Chanchin ṭha hril dingin raw ṭha kan zawng ka ti. Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw se. Vawizan thlarau thlarau malsawmna changhai. Ei biekin sung kila lama tawm sawm ding ei ni naw. Ei lamna hi a par dawk ding a nih. Hallelujah! Ei khekpui ngam ding a nih. Philippi bung 2-na chang 12-na khan. In sandamna chu ṭi le in thinpumin thaw sawk ro. In sandamna dingin thaw ro a mi ti le, sandam tahai, sandam ei nina kha ṭi le in thinpum nei ta. Hallelujah! Amen. So, ei vawizan hin Lalpa rawngbawl. Joshua bung 24-na ei ti chu. Joshua, Israel mipuihai kuoma. In thlatuhaiin a ram an bawl hawk vadung rala, thienhai rawng in bawl ding a. Tu rawng in bawl ding a na, vawisun hin thlang fel ro, suk fel ro. Kei le ka sunghai rawng in chu Lalpa rawng kan bawl ding. Lalpa tharin mal mi sawm pek raw se. Vadung rala pathienhai rawng in bawl ding am a nih. Kei le ka sunghai Lalpa rawng a ni kan bawl ding. Va ṭha te, va ngei te. Tuna Lalpa rawng bawl dingin Lalpa Thlarauvin ṭhuoi suok che am a na. India Prime Minister hung sien chu kha zat zat kha ei hlim ka ring le. BJP po an hlim le, Congress po naw lei ta. Ti mei mei na lama um ei na. Vana hmangaina. Tu kham thlir bik nei lo Pathien hmangaina mi hei kan lei ei reng nei tla mana. Hallelujah! Kha chena khan naw, a thlawnin an dawng tir chena. A bak khan an ni thaw ve lai ta. Ei ha, Lalpa, mi el ha naw. I ta dingin tuor ve ka ti ti ngam a ngai. Lalpa mi el ha naw, i ta dingin thaw ve. Lalpa mi el ha naw, aw, i ta dingin kei khawm thaw dawk nei tum ka ti ti ve ngai. Chu ngam ding chu Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Unau dit tak hai, Paula, Korinth khatna bung 5-na chang 20-na khan, Krista aia palai kan nih leiin ni khawm kan ngen che. Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw se. Krista aia palai ni dingin Thlarau Thienghlimin a mi inchik ei na. Thlarau Thienghlimin a mi inhriettir ei na. Thlarau Thienghlimin a mi inhallelui tirhai ei ni ta. Van hoi ta aw. Krista aia palai. Palai hoi. Palai. Paula. Iengtin am a hril a? Aw, Krista aia palai kan na. Nau ka ngen cheu a nih. Lalpa aia, Krista aia palai. A hring hmangaina thuruk an hringtir che a. Krista laia palai, ei va hlu lawm lawm. India sawrkar palai ambassador. Hnuoi le van lalhai lo Pathienhai Pathien a rawngbawl dingin nauin a nei che. Pathien chu inpak um raw se. Chuleiin unau dittakhai, Lalpa rawng i bawl nuom naw ni chun i la ser le. Lalpa rawngbawl hi chu awm naw in hriet chun, tu rawng am in bawl ding na thlang el ro. Ei ro chu na sunghai ro. Lalpa rawng ni kan bawl ding ta. Joshua in mipuihai, aw, Lalpa rawngbawl kan tih an ti a. Joshua chun, e, khai, khai, en tu. Pathienin chunga ṭha hle, mi la hung ṭhuoi suok zep a. Lalpa rawngbawl dingin, aw, vawizana, vawisuna in intiem dan hin in hlen naw ni chun, in thutiem angin in hlen naw ni chun, Pathienin chunga ṭha ding lai khan in suk lungsen ding a na. A letlingin in tuor ve ding a nih, ngaituo ṭha ro a ti. Intiem mei mei ding an lem thin. Joshua Israelhai kha, Lalpa rawngbawl dinga in intiem si a, in thaw si naw chun a hrem ding cheu tina. Chuleiin, in rawngbawl dingin a nih. Unau, vawisuna ṭhalaihai, missionary-a fe nuom iengzam in um a. Wales rama revival tlunga, Watkin Roberts-in sermon a sir dat a na. Vawisun hin nang te thawlam chanchin ṭha hril dingin missionary fe ngam iengzam. Pastor-a ministry kohran, pastoral ministry-a lut nuom iengzam in. Nuhmeihai khawm, pasalhai khawm, inngaituo ro. Pathienin a mi ko naw in ti el thei. A ko pha na in um naw chun ko naw ni cheu. In hriet thiem ding. A ko pha ka rawn hre pha na ei um a ngai a nih. Lalpa rawngbawl dinga a mi ko dinga, aw, rawn hre pha ka um naw chu Pathienin ko ngai naw ni che. Lalpa rawngbawl dinga mi ko lai kha, mi angin thiemna le varna ka nei si naw. Lalpa, iengtin am ning a ta ka ti. He, Jeremia bung 1-na chang 2-na mi hung biek a. Sul sunga ka siem hma che khan ka hriet ta che ni, Lal kum thar i pieng hma khawmin ka sukthieng che ni, fe la ka thu ka hril. Khalai khan Jeremia bung 1 chang 4 ni ti thu khawm ka lo hriet le. Bible ka hriet si naw. Ngaituo veng venga ka phet, ka phet, ka phet ka. Jeremia bung 1-na chang 4-na, chang 5-na khan lo ziek a. Lalpa, i ti ni chun aw. Khalaia mi titu khan hin a min ṭawppui char char. Hallelujah. Ni naw sien la, nangni lai hin ka ngir ngam ding. Intlak phawt phawt el, a thaw ding thaw el, a thaw ding thaw el. Inthlang lang pastor an mi lak dal ding. Bible graduate chun chung lang pastor interview a tling nawk dal ding. Setanin ieng am a ni ti a ti. A pastor ta, a pastor ta, missionary thawktu hlaw i nei ta, i nei naw ta. A rawngbawl dingin inthlang phawt la, a bak ama ngaituo. I um dan ding chu Lalpa chunga innghat la. Ama chu ring la, aman thaw vawng a tih. Hallelujah. Aman a thaw vawng ding a nih. Thaw vawng a tih ti chu. Hai veng veng lo. I um dan ding chu Lalpa chunga innghat la. Ama therza ngaituo pek an cheu sien la hman. Eini ruoi ta ding chun thla ha um em em ding ve. Minister hai sanction chi te pek che i em ha ti hman nei thla ha. I poimaw tin reng ama la ngaituo pek nuom zing lai chen em ta ei zui nuom naw na. Pathien baka thil thaw thei tu am an um le. Pathien baka rem hre tu am an um le. Mimal ka ni til naw. Naupang el ka ti ni ti naw la kum thar pela ka thu ka hril. Pathien chu inpakin um raw se. Thil ṭha naw lam khawm ka mi el le le ka nina char el le khawma inring zo a awm ka ti. High school veranda khawm ka sir ngai le. Thiemna leia khek khek ding ni lang vawisun hin ma khek thei ka ti. Mi mawl kha mi thuna suk var a nih. Hallelujah. Isai bung 50-na chang 4-na chu, mi nun sawt takhai kuoma hadamna thu ka hril theina dingin Lalpa Pathienin mi thiem leia mi pek a nih ti ti. Ei Bible chu a ṭha cher cher. A hril kim. Lalpa Pathien mi thiem leia mi pek. Lalpan ropuina chang raw se. Chuleiin vawizan hin aw, ṭhalaihai Lalpa rongbawl ngam ding. Lalpa rongbawl a, Lalpa ta dinga hring ding. Lalpan ei renga ta ding mal mi sawm pek raw se. Sim seng ro le. Ṭhalaihai aw. Campers hai first batch, second batch an reng. Inkhawm rak ding khat ei zawng ta a, in intiem ta bawk a. Sawma pakhat pe ding, kohran sin thaw, inthawk ding ei hmu ta, in intiem ta bawk a. Vawizan hin Pathienin a mi ko chun missionary a khawm feng ka ti. Lawm ka nei nei naw thu ni lo feng ka ti. Pathienin mi ko chun Bible inchuk ka ta, pastor khawm ṭhang ka ti. Pathien tingsanin kan ti ma. A mi ko chun fe naw ka ti sel naw ma. A mi ko phak dingin ka kan thar ve ni. Hai chet chet lo. A mi ko phak dingin kan thar ve ni. Kan pe ve ni, ka ngir ve ni. Pathien mi ko phak dingin. A mi ko chun ka fe ding. Ti ngam ngam ni ro le. Kut loi na min che. Praise the Lord. Praise the Lord. Hung suk ro, hung suk ro ti hin. Ei chen hung ro aw. A ko thei dinga, a ko phak dinga, an tlar ngam po in. A ko thei ding khawma um nuom lo hai lem kha chu ngaituo um tak. Mi ko phak dinga khawm ngir ma um nuom lo chel chun, a iem in lang, iem in lang pui ding le maw. In ti lal bek le nang te. A ko phak le um nuom lo maw. Come on. Sai sui chen. Pathienin a mi ko phak a um ding a nih. Adam khan thil a suksuol a, thei ra fak a chu a ko phakin a la umna chu Eden huon a la maksan lem Adam. Adam, thaw la mi um a, Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Vawisun in khat khat in university a dam, college a dam, high school a dam, in hei fe dar tawl ding a na. Pathien ko phak bek phak a in um zing a ngai in aw. Pathien bek phak a in um zing theina ding chu iem a na. Genesis bung 6-na chang 9-na. Chun Noah chu mi fel tak a ni leiin Lalpa le leng hmun khat a nih. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Adam ruolpuihai nekin mi fel a ni leiin Lalpa le leng hmun khat a ni Noah maw. Nangni khawm Lalpa le leng hmun khat chun tiraw Jakob. Lalpan a rawngbawl dingin a ko nuom che, ko che chun fe ngam tang ta. A ko thei dingin i um kha poimaw ni maw. Le, thil nuom a tam a hung el raw se. En siem ro le. A ṭawngṭai pek ding cheu a na. Thlarauin a hung tawk cheu chun in thlu tap tap ding a, chi ṭhak naw ro aw. In ngam. Kei chun iengkhawm ka thaw naw ding a nih. Paktehai mi la en ta u. Paktehai la ke a ni naw naw hril tawl in ti. Eini rawi hi thil phuk bel sa hi thi mai thi mana. Fimkhur ei. Paktehai khan hi an thaw ti. An ta. An thlu hlak kha ti. An thlu naw len bawk an va tawk pek a maw. EFCI hai dir go lien ben an zahin min khawm in a thaw kha ti. An thlu naw len bawk an va nang pek an thlu tap tap. Kei chu kham ti naw ni maw. Ka ti chun an pa kar pa na nang thlu ka ti naw ka re ni na. Pa, Naupa, Thlarau Thienghlim. Trinity doctrine. Pa, Naupa, Thlarau Thienghlim. Pentecost nia Thlarau an chang char a tawk ding cheu. In ken za sar sar ta current shock angin in hlul ding a nih, ṭi naw ro. Ei ṭawngṭai ding in ban kha ro le. Hi um a, um a nih in intiem na hi. Ngai veng veng ro. Praise the Lord. Thlarau an tawk rawh se aw. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ṭawngṭai ro, Lalpa. Ayo, abu. Ing nai lem pa. A ding an tiem na le. Hei hai, ba ba chu khan thawkin nang ma. Lo se na. Hei ha, Lalpa. Hei kan ni ta. A ti hai, a ding an tiem na. Ni ko ko ya ti ti ya na pa. Amen. sawt ngei ti aw. Ei field in charge, ei unau hung ṭawngṭai pek aw, a harh theina ding aw. A lu chunga khan kut innghat la. Amen, amen, ti la. Tu hringnun thara hi Lalpa. A nun hma zo le chau ve ka hawng lai ko. Hmangaina hung su le Lalpa i malsawm ta ding a. Mi tin ta ding Lalpa chang hung si. Chu chan ko chu Lalpa hung su ding ha. Thlarau. Nazareth Isu Krista. Le ei meeting chairman kuta ei hun. Le, lawmthu hrilna ding pakhat ka rei le pa ka. Chu ma chun local chairman ang kin, local committee han ki chat le committee emergency ba ko ma tia, kei le ko ni sien la chun chi la, class la um ding lei khan, thalai le naupanghai kha chu. An ni thalai hotuhai, ti ang kha, ni la ka, kun lei ho ti. Ni lo ka ti ti kha i pawng chen ni chun chei pawng ni sien la hi. Lawm um ka ti khawp el a kei khawm. Ei ringna khela, ei speaker, ei ke kei hang thaw. Mission na hung pek suk nawk a. Zan tieng khan bu fakin ka ko a. Hun kan nei a. Umrangso khan kan lo inthawk nasa, Salai Song. Sorkar thil kha forest ram hai le rannung le thil ro hai sa. Sorkar thil khap kha hawin tukin hun kan lo hmang tak a, chang le police le forest hungin kan lo tlan hmang tak a. Tangkai thu ngaituoin vawisun hin nang chu Lalpa kona che in hi chen tam tak ta dingin damna rawngbawlna thilpek i hei lung a. Kei rak mi phut hlang a, ka manga ka mang phak lona ding ram a. Hi lai hmuna hin kohran enkawl dingin ordain kei chang el. A va ropui de aw tiin lawmthu hrilna le Pathien kuoma kan fak hai hlanna hun ka hang nei hlak a nih a. Chun khela kohran ei mission chairman khawm hi um em an chena in Pathien ropuina kan chang hi a ropui a. Hi kan nina hi nai dam hi a lawm um zie ti thu hai ka zuk hril a. Mission a rawngbawlna ding thil hung per ti ṭhak loin hi Lalpa nei mi lai thil iem a ni, thil nuom a nei a nih ti naw thei a nih. Hi hi thil hin iem a ni tak ram thima sin mak tak Lalpan a thaw a nih ti naw thei a nih ti chu kan tlat a nih. A ropui a nih. Lalpan a let tak takin an ni sung khawm hi malsawmna an siem la. Nakie ta ei hril ang khan Wales rama harna hung tlung khan North East Hmar Biela, Senvon tlanga, North East tlanga Wales harna khan a hung tlung a. Chu harna chun eini hai vawisun hin ei hei tawng naw. Vawisuna ṭhalai nupui papui nunghak tlangval harna ei hei tawng. Lalpan thil mak iem a tak a mi thaw pek nuom a nih ti naw thei. Chuleiin chun vawizana inhlantuhai, tak a inhlan. Thil dang dang a inhlan a, ei speaker a mi thaw pek hai kha Lalpan a let tam takin malsawm sien la, Lalpan a mi kona hun taka a hun peia fe suok dingin, Krista sipai ni dingin ditsakna ka zuk inhlan nawk cheu a nih. Lalpan takin malsawmin ṭhangpui sien la, ei speaker khawm. Vawizana hai, thlarau malsawmna dongtuhai, inkhawma fetuhai, po po khawmin Lalpan a let tam takin malsawm raw se cheu. Amen. Le, nakie ta ei puong ang khan ei kem kharna, ei biel Pastor Lalremmawi lungṭamna hun nei ding a na. Chu chu, hun tawpna khawm a hung ni pei ding a nih. Chu chu hun chu ei biel Pastor ei hei ding a nih. Chu ma chu ei chu puong ding local team so. Um naw le tu hin ei biel Pastor ei hei ding. Lei, ei hriet seng a, ni li a inthok khan, ei pu Hebron RPC-a Pathien Thlarau ṭhangtharna ei beisei a, chuongchun hai vel velin ei lo puong a, ṭawngṭaina ei hriet dingin, chuongchun ei mimal ṭawngṭaina le, kohran telpui ṭawngṭaina le, ei hun bul lawkin lungril khawm a la thienghlim lai le taksa rak tak khawm hma ei hang lak ding. Chuongchun hi Pathienin remchang tak mi hang ruk pek a, ei beiseina khel tieng panga ei speaker hai khawm hung thei an na, na thei an na, program dang dang nei thei an, chuong lai chen mi khawm ei bik nangin Pathienin a mi hriet pek a, damna hrisel tak hai a pek a, chuongchun hun taka Lalpan hung ṭhuoi tlung pek a, Diphu tlanga ram lam, ram na hmuna, anni ram deina hmuna um an na, mi ruk chei Pathien hi iengkim siemtu na, a le arsi le thil po po siemtu le, ama in enkawl a hi vawisun chen anni khawm in sukra ta, damna le hrisel ṭha hai pek a, vawizan chena ei ni lai rawngbawlna rit tak el mi hang nei pek. Ropui le lawm em em a. Kohranin lawmthu thu ka sien, vawizanin lawmthu hrilin ei bat nasa em em a. Bik takin upa hai, pastor hai sin ropui tak an hung thaw pek a na. Vawizanin ropui le lawm em em a, Lalpan an rawngbawlna let tamin malsawm sien la ti chu ei ditsakna ei hang hlan sien la. Le ei hun hi an te pela summer chawl dam thawveng taka ang la chu tu thu chu sam la. Amiruokchu tawk ang ngai ta, ei lo siem dan a, vawizan chen hi ang ni leiin, a khel ti kha chu Pathien program a nia. Pathienin ṭhuoi ti le mi beisei pek a ta. Pathien rorelna ama chunga iengkim ei hang hlan ni sien la. Vawizanin ei camp ei lo siem dan in ni rei chen a nia chu. Pathienin kawt mi lo hang pek a hi. Vawizan malsawmna tam tak Lalpa zarin ei dawng hi ropui te, ngai po po. Ei inchawk ding sien la. Inchawk seng naw ding a nih. Lalpa thlawnin a hmangaina fuol ei chang chu ropui ti em em a nih. Ei Pathien a thar takin ropuina chawimawina ta ni kumkhuo sien la. Ei chun vawizana hi camp pe thlenga Pathien malsawmna dawnghai po po. Ei speaker an thukai ngaithlak ang khan, hi lai lam hmun chau hi kan ni naw a. Ei chun ei hringnun ni tin ei hmangna Lal nau ei nina ei suklang dingin ei hang fiel thar a. Ei kawl le kienghai el var dingin vawizanin pilril nisa hung var tak a lungrila. Chu nisa var chu ei kawl le kienghai khawma hmu thei dingin Lalpan malsawm sien la cheu. Sakna kan hlan bawk cheu a nih. Le Reformed Presbyterian Church North East India Exodus Camp and Crusade. Tarik 4 inthoka ni 8 program-a siem angin Pathien mi ṭhuoina zarin hlawtling takin ei hmang a. Thupui dingin Pathien tuok ding zo rawh, Amos bung 4 chang 12. Chu chu fe thlengin ei rawngbawltu Pathienin hmangin kohranhai malsawmna le tam vawisunin a mei vur hi. Hi camp hi eini ta dinga inchik tlak le ei hringnun mi ṭhuoitu, mi sukhrattu le ama ta dinga a rawngbawlna sukhrattu le a ram suklientu ei ni pei theina dingin, Pathien ropuina dingin ei camp Exodus le Crusade Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka khar a nih. Pathien kuoma ṭawngṭaina le malsawmna nei ta chu ei rengin lo ngei. Aw ropui tak, hallelujah, kan inpak che Immanuel. Vawizan chena Lalpa. Hei kha. Van hmangaina hin mi fuol a. Vawizanin minister hai kan ko khawma an insuklien a. Vawizanin Lalpa ko pha Pathien kan nei le che kan lawmthu kan hril che. Vawizanin Lalpa kan hmu vang nei deu. Krista zara van lal nauhai ni nei mi pek hi ropui kan ti em, vawizan kan ti lo. Mi pek lei lawm kan ti, ropui kan ti Lalpa. Tharin kuoma ropui le lo chawimawina kan inhlan che a nih. Aw hmangaitu, vawizanin hi camp fe thlengin i van malsawmna tam tak i min dawngtir a. I van hnufuol vawizanin Lalpa i min temtir ropui kan ti Lalpa, lawmthu kan hril che a nih. Kan minister hai min pek thei naw. Lalpa vawisun kan kohran ṭhuoituin min pek thei naw. Nang a neitu vawisun a thlawnin nangin i malsawmna min chentir a. Vawizan khawmin Lalpa kan dit khawp naw ni te. Leiin vawizan a tharin Lalpa i kohranhai i Thlarau Thienghlimin mi siem thar a. Lalpa mi kan thar dingin lungsietna tharin kan ngen che a nih. Vawizan a i hma Lalpa kan ṭhalaihai hmabula thutiem an nei hai po po kha hi mihriem chun a phur suok thei naw ding a na. Hi mihriem chu chau sa a na, hrat naw sa ni Lalpa nangin i hriet a nih. Hi mihriem siemhai kan ni le kan derthawng zie Lalpa i hriet a. Kan rinum naw zie khawm i hriet a. Kan fel naw zie khawm i hriet a nih Lalpa. Amiruokchu vawizan Lalpa Isu Krista zara fel hai ni puonghai le, rinum hai ni puonghai, hallelujah, lawmthu kan ropui kan ti taluo. Nangin chawimawi thar ding kan ni che. Lalpa, vawizan ṭul tieng pei Lalpa ropui ding ang takin kohranhai lai rorel thar la. I Lalpa le thuneina Lalpa nangin tharin kohranhai le suklang thar kan ngen che a nih. Vawizan khawmin Lalpa, inpak seng naw che, inchawimawi seng naw che, amiruokchu Lalpa, khawvela um kan ni leiin, taksa um kan ni leiin, kha chen khan Lalpa kan ei dit tawk a nih. Nangin Lalpa, i hma ding ṭha ṭhuoihai kha theinghil naw la. Nangin Lalpa, hriselna, hratna thar nangman thuom la. Zinga inthokin Lalpa kan hma zawl seng kan ni ka chal ni a hin Lalpa, nangin hlawnpui hlak la. Ruol ṭha Lal Isu, nang Lalpa nangin hlawnpui a. Lam indik naw, lam ṭha naw Lalpa pei ding nangin phal naw la. Joshua kuoma Lalpa hi dan bu ni pau suksan naw se, voi tieng le chang tieng peisan naw tieng khan Lalpa, nangma thutak cheltu, nangma thutak phursuoktu ni thei ding, nangin sukhrat ding thlarau tak lungsietna kan ngen che. Vawizana thutiemhai po po Lalpan chau chang hran naw chang khawmin nangin an ta dinga Lalpa hratna hung siem la. Chuongchun an ngui naw le, hlasi taka an um lai khawmin Lalpa an thutiem nangin hriet suktir la. Chutaka chun Lalpa an ta dinga thahrui ropui tak changtir ding lungsietna kan ngen che. Aw hmangaitu Pathien, vawizan hin kan renga kuoma kan poimaw zawng seng thlarauin Lalpa i van tukverhai hawng a, kan ṭul nang pe thlarau mi sumsip thara mi pawl tharin lungsietna kan ngen che. Hi kan camp Lalpa bula inthokin i mi ṭhuoi a, i mi ṭhuoi dan hai kan ngaituo ropui kan ti em em, kan ṭan tir a inthokin Lalpa mihriem dam chu kan hung phur. Amiruokchu Lalpa i tawng tum chawp hlak Pathien kan nei che a. Abraham kuoma Lalpa, nangin aw khai an hlan ding lai khan Lalpa ngaituo naw ti. Nangma ngaituo tlang kan nei leiin Lalpa vawisun ni le khai ropui kan ti, lawmthu kan hril che. Nang ring ngamtuhai Lalpa i ring tlang ni na hin ta ring hlak a nih. Chun vawizan kan camp tak kan mal mi sawm a taksa fe. Khawtlanghai khawm thi le manghai um loin, buoihai harsatna um lo, kan sung khawm kan program siem ang takin Lalpa hlung takin malsawm tam tak le ka rei hmang zo thei hi ka ni lai ṭhang ngei ti kan hril, ropui kan ti, lawmthu kan hril che a nih. Hi rawngbawltuhai khawm Lalpa nangin i hmang a, lawmthu kan hril che a nih. Nangin ama khawm a thar hriselna thar, hratna tharin thuom thar la. Chuongchun thlarau khawm Lalpa le tamin chuongchun Elisa kuoma Lalpa thlarau chang le ni, i per a tiang al khat. Nangin thlarauin dawm sang tharin ka ngen che a nih. Mi chau le mi nguihai ta dinga malsawmna, hringna nei nawhai ta dinga hringna ni thei pei dingin nangin malsawm ding ka ngen che a nih. Lalpa, February ni 20 inthokin Mizoram a camp khawm a nei ding a nih. Chutaka khawm chun Lalpa mihriem program a nih. Nangin Lalpa hun kama ti kawng khawm harsatna buoina insung dinghai um lo a. A taksa chung khawm roreltu Pathienin hriselna ṭha damna ṭha pe la. Chu hun nuom chu Lalpa nangin hmangpui a. Nangin Lalpa malsawmna tiang pei le ropui ding ang takin nangin hmang thar ding kan ngen che a nih. Le vawizana dingin Lalpa kan camp Exodus camp le crusade tia kan rawn buk chu kan ei khar a nih. Nangin mi hrietpui ding kan ngen che a nih. Malsawmna dawngtuhai po po hi biekin sung chau ni lo a. Pu tieng rama Lalpa, ringnawtuhai laia keini a Lalpa var rawng hi suklang pei thei dingin nangin malsawm a, ṭhuoia sukhrat ding kan ngen che a nih. Vawizan chena malsawmna ro lo a mi petu ei Pathien kuoma chun ropuina dam, chawimawina dam a ta ni kung pu sien la. Vawizana thisena kohrana hin ama hnung ei zuina chuongchun a thu ei ngai ang a, a rawng ei bawlna kawnghai khawm mani rinsi pawisa lo a, rinum pawisa lo a, mi thlantu ta dinga ringum tak le tursel taka mani theinghil a, a ram lien na ding le chuongchun ama hming sukmawitu ei ni pei theina dingin ei Pa Pathien mi hmangaina, Naupa Isu Krista lungsietna le Thlarau Thienghlim pawlna le ṭhuoina ditum tak chu kohrana chu tharin tlung pei raw se. Amen.